ona sichinga kieji bado nigo togendete gokongonta agenda ri yaito yo musacha ko umukungu ngo na wetari gati ege kugera umukungu ni garwete asurwa ru musacha igo bo spini go bare gento kerenaki egento kereke mo bona siri tukori are abana ba minto igo tugane tikwegera igo ri musacha oyokoro kuloti omusacha oyokoro kuloti amo na abana baye na mukaye tutagete gosoma kurwa se kitabu ya Genesis 19 verse 15 totirimbuka ango akeigo Genesis 19 verse 15 ekero tu anyoro ri orenge gotosomera igoro ngayachi okorra taya na ikondo ndi kairende giache tigabono Genesis 19 15 iko gego teba iga 19:15 inasema hivi Mwanzo 19 fungu lake la 15 Mwanzo 19 fungu lake la 15 sorry teba ngolio konya kwa Kenya watenyi gwete boga chiko kiamambia aba malaika bali bakayereria Loti bakamotebya imoka bwango iramukao amona abaiseke bao abara monaye to baisa gosirigwa nege susuro keria kirachiko nyoro mochioyo ekero Loti abeto gotebana abantu abo bakamubwata okoboko bakamubwata na mukaya muna baisike baye kiagero mwana na mororeta amabera akamosoki isiko yomochie ekero basokire isiko oyomo bakamotebya tama motori obogima bwaino timori yari nyuma Timote na ndansi sense raire motamego chiase bitunwa mo baisa gosira Loti akamukani akamotebya taibo monenone daro musombo onyoriro gwancherwa asa maisao kwa mentira mabera awa asende ogotoria kwobo mabwane korende ncheti nkonyara gotama nike bitunwa ama baba isikonyora angite dara radio mochio yora ngaiga o mochio moke naronda ike bwango tiganta mego chiaso mochioria oro mokaiga ntori obogima bwane era kamotebya dara na wanchira asiri ngane elio boigo dingo salio mochoyo wateba ai wotorie ekia ngonyara ding nsi woikawa soire o mochorie ime asa yo mochoyo okara kwa soari amina abana banyasaye bono gaiga o musacho yigo korokuloti senseli ekarare ngororo enseli ya Misiri bonongo sarigwere abana banyasaye enseli nigo yarenge yabwato bosari abanene nigo yarenge town yarenge ngiya town yarenge komeka meka muno mochito keroka abana banyasaye enseli yabwato chigoroba mune chito bwato mochioyo nigo yarenge mochioyo bwate biasa byarenge binana mune biro mochioyo nigo byabwata bakungwa mona basacha barenge bonchoreria muna bareso mochito keroka abana banyasaye korende nyasaye gachikorigereria akamana konyoro mochiori nigo bwato bosari abanene obosari bore naki obo ibini go bwarenga so mochiori abana banyasaye obo mochiori nigo bwato gotindo konge omochiori nigo bwato botomani omonge omochiori nigo bwato bokabo bonga abana baminto omochiori nigo bwato boliana ni obonge nyasaye gachikorigereria nyasaye kagachikuno mochiori nyasaye kamana gotoma aba malaika akabateri na chile korigereria so mochiori na amanyire konyorango mochiori go monto yororobye ko chokoro kunga Loti abana banyasaye amina lakini
abasacha banenga gerete mu igwete gentekyo inga umusacha yotoge torenge korara kanumu ya loti asomochori naende tukachikorira rigora tukanyara umusacha yotoge tenera asenga kielia no musacha orenge koro kwa Noa abana banyasaye loti naende ekerachi korigero lyomochoyo iga ekero nyasaye mutobira abamalaika baye bakomukurira bakamotebya omochoyo ngo saligore naende bono ekero bakomotebya loti omochoyo ngo saligore inkeke nene loti arenge gokora loti niga isana stase geitakia ya bana banyasaye loti niga isana stase geitakia ya ayekere santesi nsechi amaragoba loti niga akona korigero ringa nakiriya gorobire nakense yigire loti akenero kirete akamana konyora abasacha baguchi chabale batatu uko chikorigero yakanyora ngabagego bakoreka nabasomba banyasaye ababono nigo nko bari ganya senyomba yane akabateye abasacha abagabono bwirire naro ninga ndimoso asomochuje gamotimoke erimbwata abana nabo bako bamache mwesibye agakora mwise kogendera noro genda aigense yigatenje tibando banyasaye nabo muranyore mugo itu abana banyasaye amina ya yuwa abana baminto loti akariga ni abamalaika balia osakariga ni chiroti chiria kero chiaso asomochoria bagachikomukani loti tikatogenda ne safari loti akabatebiya ya ni nchumonyora mache mwesibi monyora ndagera moria monyora simogo timuka mambi bogo kimuimo kemo cha korogendo abasacha bali bagasoro amane nyasawo gochikorira lya kanyoranga asumo sacha beto mwege no asumo choria no musacho yikokoro kwa loti amina munabona yaba sacha bara asumo chiokeroka wono tiganda aratumia omusacho koro ku pastor man andara mutumeka wono ne bono lengerot egeko gero mochoyo gabano gote no yoje tuli gosema no balise bana bono nenu no more chiroti chiaye igwa akabora ng'asaiga balisi inchuto tebango tobe kumusangire kanasa tobe rango torarate balingana lya nyasaye na ukweli wa Mungu jambo hilo likawa amina igwa abana ba nyasaye lotiekera abaligani abamalaika balia abaiga bono basoire baberi roro ekero nyasaye chikorigera lingo mochoyo bono yaikire mbali koigwa nachire ko batei batiko botomani mbali koigwa nachire ko batei batiko konyuma na bono gana bakonyora musacho ndega gatinde tegasogo tutaro mutarame enka yayo na nerbi ko manyene timanye tia mano wa minto akanyora ngo mochoyo ko mwali yo butiganyo sakia sengencho bantaba iga mbali koigwa nyasaye kamano ko batebye malaika bali bono motebye asoke lotiekera chikuboranga nkonyorwa arasinginje yeni babwata asomochoria aba malaika bali bakamuayereria bakamubwata ko bakamotaito soke kujiga tokore gento keke togende gakora sangu saligware bagenda asensi yebituno amana nande loti go chikorigero ringo mochoyo igana aroro murrogo agwoka enyo na kingo kora tigante ebinyasa omana na ningi keburi asensi nse chebituno tiganya dai ga so mwenya aiga no angenda araike amani nasaka motabitiga ngore mune watebiro musacho yo Nyasaka igo gusaba kwa loti igobano nayo musacha nonyora chinga kichiyenga yawo yasirire ayarangiriyo maneno go akoiguri bagalire lya kabere amina lakini abana ba minto nyasaye tago gotiga amane nyasaka mwanjera loti akamotebano gendoro nchiywe omwaya kwa gosororo mwana gosaliyo mochoyega naenda akamotebika akamochikirega loti go gosoka korwa somo choyo ekero gosoka ne mukaona abana bawo to moise kurigima yaga abana ba nyasaye loti bana baisike malenga bwade mwangora nane byara nari ngo yakara sauti ino tiri koigwa very good mbabera baisike loti abwata abana ba nyasaye amina nabonta getaba kungu baga so meke bungo igo igwa abana ba minto loti gabwata abana baisike loti nabwata mwana mumura loti mwana mumura konyara taranyoro noro gendro na gendrete mune pasta magoti ato tagati gangana ki akoro watoto wawili wavulana lakini bado safari inafanya nini igobano na loti nera na gasete safari nje gendrete lakini loti tege tikutabo kisafari yali yaje igwa agara nera chiko ikire na mberi atagete no bana baisha bachikotoka bachikoiro mwandoye bakamana konyoranga ko bago sokoro gendo naba umunyasai nabachiko batenga mogo soka mo basakori gimagega egento mogo korega moko genda lyoka moko kori gimagega mwasirira abana banyasa lakini ekaraba soka loti akaigwera ekaraba soka abana banyaruka baloti bagakora gento kiege bakaigwera omokungo koro kumokalo tyo yo tato irieta mokungo yakata cheti koigwera dikungo ligari kamera gojo kamera bana yo bwato mutoma ko mutike to musacho wale siorori igoko na gwatana na gakero goko na kori muna bana gabe campaign ko kumyore ko konyore bakora boke igwa bana banyasa mokalo tya kanga koigwera olio gojo ko korigera chianga tikakeroka olio korigera chianga chiri chinsini ne rata gatara benka tare ngago sabantu ingoko gosana magora yo bwatane tanete tare gosena kitigango kani ebo iboronge agara na yo so igoro amina abana banyasa tigango kani tikatago chaka ko bako ajazi
igwa bakungu ba minto igo kona kwa bayibobe igo tagetoti garebosa igo tagetoti gebina maisiko abana banyasaye tiganko areseiga igo tageteko boko achazi omosacha basinyene na mokaye chinguru chia baborire nyomba omosacha goma na korundoka gocha asore wanoga yana yore booster na yoro ko achazi wanoga igo tageteko kwa kiro mosacha tigango kani tago taka kwa kiro monta abana banyasaye ayo nonye no koragana kwa ugo kaniko kwa kinga bano gotegete kwa kero muntu igwa abana ba minto wache kwa atakutu ndego nena abana banyasa igo konyara kwa bongirie yero mnyamarege igo konyara ngukweto ya kwa soja asure asinge njiyo gotaigora mna mukaro tia taigwerta abana ba minto mukaro tia karigere mai mukaro tia karigi kwa bayu muna arengereti mukaro tia karengere tinko ngere go sasima sekansa yegi adventista asinge njotata tibanto bakobe kwa kungu bakobe kayanga ya basaja tinko ngere go sasima sekansa yegi kwa tarichi koli kongo abana banyasai tinko ngana sekansa yegi ko kananga tuli kwa bayu muna arengereti abana banyasaba dikoni na badikones abana banyasaba korere senyo bayo monana na abantu bakwa bayu boronge abantu bayisaranse tiko go chucha sumu sangerekana to bayisakoletera basoma banyasao ko gechiwa to bayisakolendera basoma banyasao ko mocha to bayisakolendera basoma banyasai ende kwanyoranga bagura soko temwa to basako bamune mukaloti ngobore mukaloti otigale anyorenge se yaongo sirigwere anyorenge nyasa inkorari ngamane omukungo yikasinga njangire ko igoro musacho anya wano musacho nyoni gonko morusio rakwa rwaso sibwense agaro mukungo yogati garara boke anyora basacha munarengere tia bana baminto mukaloti akaligere limagega ende mukaloti akara na agateni na akabomonyo baka goikera rero iga loti akamana kuwa mokenya njama na bana baye babere loti bakagenda senserio mwaya loti bakabera senseria egento kyo kagia chiete gatiko bama mocho korende bono ngirende turaje tokore turara ereza mulito egera nyoregesa okuno konyoma rwa bana banyasa okuno ko gechikuo kono na sobo sibwanya sa ingano no mukungu olio sale tikorugari onyo mukungu olio yamboka abakonya ro mukungu olio kwa kore go sale kwanga no musacho so kiresiko ilimukerera igorora ngeri igore kwa bere orangeri igora korora mabera nyasa itakwa bere ko moche kwao o musacho nyasa mure ni nyomba ogendera no bomo buri abate kulitangania amina abana banyasa tikatotika basacho baito bagosi abasacho baito tikatakwe mincha tikatako no kwebigwa tosoma ngike bungo ngerega kwanza igwa tosoma ngo Genesis 9 verse 5 and 6 Genesis 9 verse 5 and 6 umuchaga no kianda isano na isano nengo igwa gasoma ngo basta umuchaga no kianda isano na isano nemo tigagetebe kon kianda isano gebungo gyaptan Genesis 9 verse 5 amanyinga yobo gimabwaino ninga kanwe korwa asekere nitninga amanyinga yobo gimabwaino korwa asekero monto oyo goito yo mwabo monto nde pwansi yo goito yo mwabo nyasaye naganya amanyinga igorwa sama bokao ninganye ngakanyobo gimabwaino onde bwense yo goitera amanyinga mwanya bantu amanyinga yo monto uniterwe na mwanya bantu bande ege kogera nyasaye ninche ntongete mwanya bantu asomo gweka none amina igwa abana banyasaye aiga bana nigo twekirenga ekerora itomondo omo italia amanyinga omonto yigakwe arwa sobo sibwense amanyinga yo monto yigako ikabwakane nyencho kyoko ya akana amanyinga yayiga naye go ikokwa nande go tore nyencheri go itomondo li abana banyasaye omo kungo ya matikanda araba omugano sorry aya msaidie hapo igwa omo kungo yomo akaimuka aga omo kungo yoiga akarosi umuroberio uko bekero musacho yelyo egero musacho ya amutigero ni bona abantu babwate ni boyogo 10 kigali siko ni go babwate lakini mukungu yoga kamana gotume ko mufanya kazi aine liyoge liga chinse ikomi chama go bekero musacho inokire ko rumeremo abekero musacho yelyo sama bere musacho yanje tukunyo mabere fresh akamobekera ekerabeka omukungu oyo go mufanya kazi konyara bamenyire sinke yiga matuka amange bona nabanje te naro cyo mukungu oyo munaro mutindi kiasi
naro chumo kungo yoga munaro mwenenu naro chumo no mosacho yoga se family yoga aro muyana eno konyora kwa yoga ringe konyora buya asingenjo yo mosacho yoga amosukungo yaga chikorengere ama ene na bere se family ya matuka mangu na kila kini nda abekiro mosacho yoga yoga omwali oyo na abekire mboroga agukuni nchinko balirwa manyinkaye yaya igongo momonyerera moteri mokungo lya kaimoka agateri mosacho lya akamoteri please honor tuabekire lyo gose na samabere ingo ngwanchira ngote binanda na ramabera ongabina tosa gotero tuabekire mabere lyo gose mabere no mokungo onga igata getokwe lakini nabekire mabere gali emesa ayaya mona yao ono na kioro chago kolegera tonyo mabere omosacho lya kamoboria naki akamotebia ne wombegete silikeri yago sivike kwambe kerikiao aino basacha lakini abatebe nentago no gotobera chisiorori tako na kwanyo mukungana ko kware kenge nsiro kekara kwanyo aragiri so asuguriyo le ruseri no ene ndage ugo konyo akonyo le yako begete tayari kenge ngo kwane kiar inje ngo kwareza igwa na wa igo gagi etiga bale ruseri igwa bana banyasa omosacho liri yagende mesa akabwata aga exchange birasi biria bya mabara agachenjera mukaye nera agatigana na kirikere bagasanze mesa bakanyo mabara ali buya omukungu olijidege kachirianyo mabara ali omosacho ye agachaka kugaragara ndoigwa nene lakini omosacho oli kachie tigostuka ngengo moirari nyabitali akara relax akara suka esumweli akara minyongo lyo mukungu olienda omwali ali mukungu oli agakorera ko bepwe gari egakora kigari mbabwata isiko gago ikigunya gutali kiaje yakora gendo kiege kyali abantu banyasana kina otoyetinga amariko ni jago teba borongeiga oyo goitera amanyinga oyo goitoyo mwabo ekyo getine kiyo chiko goita asinge to gwakorera gokora kwiba barabanyasana wana rero mwaikire gaiga tuageji omosacha kwimuka kwageji omosacha boronge ondori gie twali ekera konyora ngorwari na njete mukaya byemono sana mukaya muyarenga makaliye nsimbi yarenge ogo chikorega ndio manakobona na banko motigerenze ole bana nko mwana nyene kina abana na nchemana gokora gendo kie mana gokwa amanyinga yiwe ko choko nyaga negera tatoni ndakwere ni buruti bwaye never kill anybody abana banyasa amaboka utamase ko imokiyo sumu goita abantu bande amaboka utaimokiyo morobo goita abantu bande abana banyasa ekine gento kera abeke bemono asingenjo nyasaye niga gokura ingati moita abana mona bana iga lyo etakali bobisiko sembaire baina bakale mosacha tayorogoroga goita to mokungu orureke barua nande konda mugonda abana bamintu ochiro obekire bo comments okobora ngatiganda arati moka kage kiriri na kana kakanya tigakara agonga kage kiriri abatara bwamu bwate spesoro lyo mosacha yachire yegetindete mokungu tariko munero komorike likera kama omosacha lya gacha karike lyo no bondo setegeya ndoche tingo ikakorusi nindusi kende koruga nyomba ngenda nakara kino nyambo tumana ta geto motorero so akana barabu ni nkoanye kikwansa kwa nyali akaimoka akakombe kali akabuge mukungu ole mukungu wango bogasio mtokanzi akaimoka akana kali kali ngekonga kamura nakara ko akabuge bokombe bonde akana kali akakora gento kike abana banyasa tikata kuacha kubeba hasira kuja kwa familia yako kama unapata mmekosana kidogo kama ni mume wako ama ni mke wako hebu kama mvumilivu uende chini ya magoti yako umuombe Mungu wetu na Baba atakurudisha chini kwa sababu umekuwa na hasira ambayo ni juu unaweza ukafanya kitu chochote kwani arango mukungu kwa imokire gosemo litokwale wabwatira kaliogo kwa nyure na indi ngango musacha kwa chini nganga ingo tiga bana bagabacha kuno kochandika omusacha yegone ni ganje tabakungu igwa beka marunza rangeri igoro nyasaka nyo musacha oli anyo musacha abasacha bange bali chinchini cha kwamire nabora nyoro mukungu gasabira mwasenge tobera kwa bere sio roli no ukanye kagabu egero nako bayigo ensigo senebe burungi ndoigone abana banyasa abana atako ndigere libobega ko benchiri ntorkora raboso kwa kana ninde yose mwangire koigo wana nigo toko kwana neri gori neri ogiri nene egera kero ya makore gento kie aigo abana banyasa nakini ndotoko kora nyasa ngori gero yaro nyoranga this woman is innocent. My children are innocent. Let me kill this man. Onyorenga nyasaye ogokanye onyorenga booster telikoimo kabani nsege ogokanye kagamu anyogotimoke abantu babo bamenya na morembegere bagendere kobera subusubwenzi. Tosoma ngegeta bya Proverbs 18 verse 28. Igwa bana banyasa. Ingiye ko gara jonsi yagot. Bosacho lyo korokula Kenya atwara asira na angatachi etiko kwa nyamanya na weseke bali bayi. Tosoma ngegeta bukemerenganyo. Proverbs 18:28. 18:28 etigata bango basta emerenganyo
18:28. Proverbs 18:28. Yeah? Proverbs. Take it to 28. Mefika 24. Okay. Yeah, sorry. What is that bad? Okay. In 14, 28. 29. 14. Proverbs 14:29. Omuntu otariko gekikubwango. Omuntu otariko gekikubwango niga bwato okomanya okonene. Korendo yokoberoka bwango niga gokini obororo bwaye. Enkoro y'omuntu, enkoro y'omogoko. Enkoro y'omogoko nigera obogima bw'omubiri. Korende libera nigora baro bogundo bw'amauga. That one. Omuntu ogakorera omutaka bobe niga gochaya omutongi bw'omuntu oyo. Kondo yoro omwara asori oremeire niga asigete omutongi. Igwa abana ba Nyasaye. Bwana ogege tikatonyore nyengi gakogera abantu tugoitana. Ingi gakogera omukungu goito omusacho. Ingi gakogera omusacho goito omukungu amona abana. Nasinge nje yoboriri bwao. Nasinge nje yo ndamwamu yawo bwate nere kogera abana ba Nyasaye. Nakike munge kiyatabirenya. Omuntu otari kogera ekigwa bwango. Niga bwato komanya okonene. Korendo yo koberoroka bwango niga kori ako anigo agokinia oboriri bwaye. Ekero konyoro otegete koberorokia enkoro bwango. Kora akanyika abana ba Nyasaye. Kora ororoba tiga yandara araita. Abakungu bane tigatako ganikere gento gyegera sogo tokwao. Muna bana abakungu okonyoranga igota getenya omusacha omukungu ndaranga mbiyo kokorerwa maguta yichinyine muna bana narakongire. Chenato batenga mugani okoruga itakiane tabasa kongorera sukari tangorera omugati lakini echichena maguta yichinyine koruga itamina amonisa buni yani maguta yichinyine mona gento kiege amonisa buni ebibono na bibi abiri binto bire bya zamani lakini binto binde ko chigabo ni binako kineti sukari minto nyina ne chindu bina batokonywa abana ba Nyasaye iwa ekero konyoranga kwanyorera mukungu ndo watenga musacho unanyora gatene ninasete na mukungu get nanyoranga nero bwate mubara kaget ingana muro chinga yetigan kwaraza igungo tebya bakungu aba takoberoke ngoro riri kwiguri ingana riri egentoko korekira musacho wanye nkwana ko mubwate limacha muri resi byo mobere wana kora murendera ya mubere rit ya muri rit kebi amata yo museta ngeto kwesi bya macha muri anye nkwana ko mwama bera magire ndanye ngambera magacho kateye buokere buo abu ayali gajari yetanse muri musegari tinyo ko chigari omusama bera kora gento kebi amwa aragire igote dirinda mwamu yawo yakeire omana ko mubori endugu bano nakibona na igote mwanyanja amana yo karte gento kebi na yorarara igari bono gagote gago musacha gagote chingi kitita gaisane tukia tono gore nkiki kukwana enata banga isaransa ga nkiye kyo kwereza oyini ngobono kobon nchena ya gaga ngoro musacha ingo kugandro yone ntabi yangu liliako gote byo mutatenga yaye ndugu igwa kwa mwebereri omanye toko mwebereri ko konyora mangano ziga kwarro kamina mwana bana yoyo mintongo murangiria yese monto endugu naki wana gabuno ena makosa tago toka asingi njoka nikakorangirwe yetarigi yamina amangana manene abantu ba Nyasaye one kero konyoranga ngo kiniore ndamwamu igota gete kwa igurege toke manyeti kwa mana gotenenero omusacha kwa mana komosokeri chianga ekyo korota gotisikati ngekyo yanda mwabochere igabuzo omenye asoko ire chibeza musacha konyora tara arengera ligotwara bochere lakini kwa momoine omusacha ligi ya Mombasa ko moisaranze tenene mesa noroche naye kwanyoranga ibintense gete ngeko kongana magena atwara abana ba Nyasaye igakuburanga nabugire ege ntongo kora nigongo sokie gari ngende ko chimuino obochere gari asinate ngwana ina bana baminto igoti ntobinda abana ba Nyasaye twara bongo eriyo kana byo ranyara ko bakorengera nande kwa ko muntu mungani tako ge chikubwanga abana ba Nyasaye no musacha naye kera ko nyoro mukungo ni mukano ko manyeno ko manyete ngantaro chike wana lyo igwa ayo musacha oyo orocho nye mukawo lingo mungani kora ke sabu kera kwa mwega to
monyorete etinga atometu obosibu abali omogeni achaka omorwera achaka roserwero ngori okamanyoro kamoira no bosibu anye kwa moirete no bosibu manyanga na bokare igo ogatiri bagali okogaita kwaombi gwasoka gukimoino amina abana banyasa murabona ganye kwa nyome to mukungu kwa muruse tie sukuru kanyora atara kore sukuru okamorenda okamwena okamonyara kwa morendra bayibuli bagachiko mubwate ingatiganyende ndusyo mwana ne bwayo mwana mana gotabatinga. This is my husband. The way my father married you, also I have got my husband here. I will never go back home. Ndogwana na bana banyasa ngabona mune bwate tengere bonga tendo kye oyo nero musachone ayetigana nero ayo mukungori nya kwatigara te skuru nje o musachone ngocha goikare kero kwansu bware ke kona ndiri yensikonyora mamilitara aero motu wano gakona gosoka gochigaria ayabona tebe ngobono bochinga bwane bwagara tanke kwarango tese onyo bereka pakora ara kongera nyumba buyeiga otwara akiri aranga na keba kungu bane bamenyete wako ganda bwobona igokore media mangano nsi amina ndogwana na bana baminto eba igaba sacha baito tolmera likora manyanga kwa morende tena mabera atumetu okamwira ni na mabera onye kwa mwira ni tena mabera manyanga na bokare igo okare merari magana na karako maganyiri yesairane amina lakini eba na bere igo asacha bane kwara ake sabu nanyanga igo no mwacha akerete na teiba no mwate bara nitukore ngana igwa to tware nkoro eyekoberuka bwangu ekerora beruka bwangu igara kinyo bodiri bwao na ndi nigo konyoranga bwasalije binta bara banyasa ni gonkoro rama abira abana bamindu muna bona abasacha baita abasacha nabaya I like you man, you are good aga kwagera abagungura kinijisa kinde gore gentobosa kwage tuwe ndese kwamba na kutureke nyoreke masasa bayigoro gogo kurogote omusacha mbwata inkieke bona wana ngoko aresa na yengobol ingo kwaras amari aje kwatuma tuma seinoteyo na alinda mari angasoro musacha oli nyumba otare ndiko manyokire ubiso bagatirana bo musacha oli bagoko murusicyanga abana banyasa niba uko murusicyanga ayekira kanyeka bwara rabe enda mwamwira nense amatajyo musega ari ngwanga wasarata omusena ayerendo mukungu gago saba mabera na ayekora gento kiye mwabera abana ba minto tigatako na komerukeko na linde lyonse we are weak vessels amina ndoigwa nene lakini omukungu ko saba musacha basanga ngaige basa yando tebyo omwana oli nyanye Diana yando tebi tato miro akwa basa tuchire tinga akwa tokora magute chingeni akwa tokore chumbi bakungu abana tako tabera ga yesi oro libosa ga ayanki ko sinero bake chumbi yesiringi kom toko kora kwa matemo musena gore chumbi ikina gore chumbi omo sabebike muna bana ge binto sababa kungu sabo musacha school fees omo sacha gore nyo angombe omo sacha ga chumos lakini bintu bisini ni muraga chumbia kasabuni mosibero baka mwakere yange basi nyo gokonyara wake basi amina kwanda abandi barabata kwatike uge wake basi basaje mwatore mere bakungumara nani kwa kibikorotera ngi atakora tirendo kibi atamanyiri era bwati soba mbiare ngoro na boranya soba arenge ko bekotero yoka waranya soba otero yare ngoro kayego cha kumenyerera ni mune wako ke bona goto kuna ngoma ten mpato mukungo kama nyitikindo le nuisance bosaka otamati wake rangi more merari agakora takora tirendo kibi kama nyiti abana banyasa iwa abasaje tigamba tegento bago chibangira buye omukungu kwa musaba byonse omana gogotebya tinga timbu atibese kwa mana kono komubwati korumayo omanyete tiyango tebi na inchege ngendo chimenyete busa ndotenga kamenyeta abakungu bo kagaiga bonoro chiba muraba mino bagonjanda omusachi omana gokira kurugeita gumugo chigeita igo mubwati tukoma goko na komara sama ngana ngana omusachi oli omuya omana gokira pako ngendo chigeita akaragendo kiye osoko ogenda saba sacha bande oisaranse penji abakono boisaranse chitukaga abasacha nande ngorango okimure wakonyora se chituka igo batuka bore abasacha barora abange manyanye birenge mbiriko yekwarara amaruna akorata yendo kiye ndewani na baranza aye gokonyora saba sacha barabange bararo go chituma bana karo kutimba go chiboso ikabirongo gari primary school ya birongo igari opposite dukaje ayo konyora basacha barora abange ari nabo kumanyanya ibirenge nguye kubirora na maruna akora tendo kiye naenda mane na bakonyora na basungura neti chimbo to mbayo chindero gochiga igago chiroro tukitira batamutuse igaiga rongi gabwate gesungura ine na bokumanyanga agaiga gento garoro ngeri kija abana banyasa bose na bokumanyangi hotel ine akora tendo kiye sacha baite banje to hotel igago so hotel na ndo so ayagago chaga ukanyati nyati ndiko lisuguma lakini go kwanyara osati buyena nene ramwe abwata bakungu bane tago chikorige musacho ndachi kuburenya mocho kuyegero musacho kongonte sugumeri agako hotel sakuru nakalire miss amina yes
Igo kwara binda tanga kumuri atinga gogo chichanga iga gogo menyata mwabochere bono no kwarire chinyama ko ngiye kyoko mwaras nabwa tebesa yaye yakulira abana banyasaye gari hotel by wango tevi never have a hot temper. Never be tempered in your family. If you will be tempered, nabako nyaranga wa destroy everything. Kilikuwa nje gocha kwa yawa ya kore ngento kiege. Ya sare kila bana banya sana. Ile ni enkoro ya onse na liyo kwa ora nyoro ko wenu. Dage tutusome si kebungo gekoro kunga Jeremiah ibere ekebungo kia yekemo. Kebungo ki Jeremiah ibere kebungo kia yekemo. Woikango to trimboka ke ngotro ikano nyambito to binagu. Tigeteba Ringana lyo monene ligacha asende ligantebya. Genda uralia asa abantu ba Yerusalemu. Oyi batebi ngaya naro omonene nyasaye gwimiganda agoteba. Genda somo chulyo keroka otene nasa motabau oralia abantu ba Yerusalemu oralia abantu ba keroka obatebi ngaya naro omonene gwimiganda nyasaye bwa Israeli agoteba. Nakyagoteba basta. Na inyoye muna kwarengo moge nwekero kwarengo moke na kuwa nyanjete kero kwarengo muriaka lione na ende muna kuwa bete obontunya na awase eroro enseria etarenge kusime kwa kende kiameo inwa ba Israeli niko muhatana netwe ko baba chenu asende jomonene Ogotongora go kwa makwane. Abantu bonsi abayete ogotongora uko. Niko babete makomocha. Amabediga abanyore. I'm sorry pastor. Ena kwere nabondo chenga bya ansiri yake. I'm sorry please. Soma Jeremiah 31 verse 15. Jeremiah 31:15. Nabana nyorenga ngare na renge kesomango. I am sorry to my brothers as in pastor. Mbiye muna ase bali ba minto abamotari ko igwege busiyeke bana ne nimburukani akaiga ko makara okere kana bagusiba ichiro nimburukani kwa baswahili ngoji jabali toto nakari ko takoruga toto ngoja ni Kiswahili otangu tena njana ko ngante kega gitu mutanifumilia kidogo wale ambao muelewi Kikisii lakini wacha nichanganye kidogo angalau na wewe usikie kitu kimoja. Wacha Mungu awabariki. Haya twende sasa kwa kitabu cha Yeremia 31 fungu lake la 15. Inasema. Wacha iseme. Bwana asema hivi. Sauti imesikiwa Rama. Sauti imesikika Rama. Kilio na maombolezo mengi. Raheli akiwalilia watoto wake. Asikubali kufarijiwa. Kwa watoto wake. Kwa kuwa watoto wake hawako. Bwana asema hivi. Zuia sauti yako. Usilie Raheli. Macho yako yasitokwe na majozi. Maana kazi yako itapata thawabu. Watakuja tena toka nchi ya kutoka nchi ile ya adui. Ndivyo asemavyo Bwana. 17. Tena liko tumaini kwa siku zako za mwisho. Asema Bwana. Na watoto wako watarejea hata mpaka wao wenyewe. Ingo abana banya sana. Nabana atagetoikeligo tata. Asante. Aya na Roma ne bwimiganda nyasaye bwa Israeli agoteba okorera kwa iguru Rama Raheli nko barera abana baye tanche tiare migwe asinye nja abana baye tibayo ekiagera abana baye tibayo naenda aya na Roma ne agoteba tigakorera monoiga tako yeria mariga ekiagera miremo yao nenyorerwa enyeria yaye abona baira ne korwa asinsi yababisa babo incho monene na akwanire naende ngateba iga ogosemeria nkoreo asore asoma tukago chigocha na abana bao na baira ne gocha asinsi yabo amina lakini igwa bakungu abo embiye mona bakungu ntoka ne irikorera embiye mona bakungu ntoka ne irikora rangeri gora singi abana bao bataya abana ba minto naende kemunge kenaga soma mambia senare enke asomo cheliorogoro naende nabana nyaranga goitanke irore go yotake nyara mambia kenyoya omokungu okorokura erinko rara singi abana ba bataya abana ba nyasa omokungu naro roga igaso musangerekana
omukungu nararora sichiduke chinyasita bana baminto oyo agenda takorera singinji y'abana baye basirire abana babo basirira sokonywa abana babo bando mwana mweseke gwachire komukwanera erindo mweseke oyo gatike kona kobasagana agaria omwana omweseke atike kona kubongia bakunga basacha lakini omwana oyo gabwangire koigwera omwana omweseke atike okonywa abana banyasaye murabona ni gokorora mabira manene abana baisike barebieni abana baisike barabaya kwamana konyora mambichise ikomine ibere no aregaiga onde gabwate tamabere ni gagotenga igatinde tamarwabo tukabana banyasaye ebyo kworo kinyana bwate no nyina kamugati abana baye nyumba mbakarora ko irachiko baroza likende bakoria lakini umukungu oyo gabona tanyoreti abana baye abana baminto ni gatinde to umukungu oyo ya abana banyasaye na barekemi korende nyasaye to ni gakorera ina nyasaye to ni gakorangera neryo girigyo goteba igayeraye wetero musomba yegere mayo raeli takorera igo aye mukungu oli lecho takorera igo omukungu oli Maria takorera aye mukungu oyo nyanchama takorera gendera kono komurangeri nyasaye nakorera neri abana bawo inga abana bawo bachirara naye abana bawo barara basire none simi batari kugwakira omwana atari korerekana omwana achite bwaye tomanyitisa kare omwana wo murakani omukungu bakagenda nimbana koirana akarwa sobosi wenzi nyasaye togansese ni abana bo musacho olione bwana gani ndenche ko mukungu ngolenda abana abo ne bonde nche ko musacha ngolenda abana abo lakini abana bagayikira chinga ki abana bagabana entaro chimwe baroji bana basirira se chinya sore abana basirira se samarwa nyasaye to bona na soire nyumba abana bande mbatigale tenkoligeria nyasaye ngaya chito amina nyasaye ko echitorora araba kungu abaiga otige ko chandika abana banyasaye eri ndonyora amabera aliye karora yanyomo yo chiari sachisira korwa senda yao obe buya egeroga ndere koligeria abana bande amina abana banyasaye tikata nyasaye ko abana bawe mabye ya mumbaira abana bawe ngochi chabali abana bawe murabali bachite ngochi chabali abana ba minto abana bawe mumbaira ne emambye ya mogocha asenga yao lakini nyasaye akumurangeri ndrai akomoteyo mukungu legarecho tikata korera mono ege kogera ninda monaje abana bawe mambye ya mumbaira amina lakini kokata mlinga naligo tebaira ekero nyasaye motebirira eri atige kore raeli nkyo kore raeli nkyo wechane igwa nabora anyore abana bawo mpayo kali ngigo batayo bande bachire simero batari koirana nabora anyore kwanyora abana lakini bakule omwana oniga akwete nabora anyore bakwabwate bye gosonyore nabaroro lakini egarorore senka tari asirige lakini anwete atari kwemanya abana ba minto tikatakorera takona kwebekere birero takona kwebekere ogorwaire gose nabora anyoro musacho otayo maybe your husband is not there your husband has died your husband has gone abana banyasaye no nyoranga o musacho na bali moyo lakini ogotigire abana o musacho lyo sokiro chire isiko saba kungu bali bamogokiri abana ba minto mokungu litakona kolera o mokungu lirangeri goro matabi nyasaye ingaiga chitoro nani migonta getonkanye erindendare ntware chitoro nyasaye tonkanye biasara bikege binkolige no nyene biesuguma erindenyo arendageri abana abaiga omusacho lyo mambye yamano no mongiraneri one morning God will make that husband to come back amina omukungu lyo sese tago kolendra musacho oli omusacho oli nandonyo gokonyoro gotigerete chirongi nyomba amane chianga chigotine chisati omukungu oli ngachisibi chirongi chirikera lituko agaro sibi chianga chinderete chirongi chirisibia chirongi chiri chiake bazi chisati chiri chiake bazi chigoti chiaya chibeke buya ogendere kono gochibeko mosungo ende chineko beroro kwana koligere kwa chirigere kwa kasiyangeri kwa yate my husband I need you to come back amina abana banyasaye musacho lyo gocho basari guno mukungu oli achicheno nyene rongi obwate neriyo kabengete mobere omukungu oli nigako masoke musitongeri chianga chiri chonsi omusacho lyo kera kwere no gocho nyuma anyore chianga chiro rako beka amina lakini ewana naende kera gocha aje mwali gani goko mwali gani gabo asenyencho kwarengo mwegenwa na aje tochieti kote batinga wana gego toka soka isiko kila mtu atembeze kiatu ajitafutie wake ukijitafutia utaangamia aje to basako soke nyenjenga mnejukago chicha matabi ndungu nabona agwanjete my dear bigere lichianga chawe chigana bakonyengo no gotisibi na bonchi agete basi my husband I knew that you want to come back lakini bone ngento ntaketeke sinini ntaketoto soke gankeroka tuisiko nyanda keroka gopimwa na baba ndo bara basako kero batorore bobe my dear wana ndo mkagete ngakorwa gachita na bona nyori kimbate kenyini nayo kwele musaje madabe ngana rwalete aye
buya musumo gakone ndoche ngati buya agara itabe maganda serati mogo ikagari serati mo konyora buya more ndo gochaga egetine motuanga mopira mama igwa bana banyasa kwa konyora ngensene saregete motaba ninga tigatomere binte biga turagere biya komenya matuka manga sigento kiedi asensa bana banyasa amina lakini taga tene wacha kokura kongonta mabaje tingochira no kimu gochira aye gayo ko manyaro senga nyorore kanse ko goita bo manoko bokimu igwa bana banyasa egento kende ne kiptogo tabatingo nyomuga ko ochire moremere rangeri ngoro tako na kwebekero borwaire kwana goitega kwa bana goitega ko mondo bakariete na mami aye naenda bakungwa abaga bakari ngene tia basaja abane na kibakara abaya abai barana batebati ko konyora research eri yakire tigeta abantu baye aye risomare chibese chonsi orageri abana ba basomi inkibona tigeta achicha bas eiwa omanyete mogo kanga igona hadi bagatiringa mo ura basaja chibese mokani motigabere kora na ande no musakora osomeri abana bawo na abaye bakachandegete naye abaomba gufaulu ndoibone ni lakini abana tuamana konyore kera chire tago chandeka igari bakare na mami mami amukarangira tenya metari mosori na riaje ukarenda tamaje chagingi mugakora gendo pye okahumura ogatiga abana ngakona gutorenya meyita to minongo tarache kuriera abana bamana gweti byara bakomba kariero kari kuru mosori mbagakora gendo pye kaira abana banyasa igwa yango araso mokungo yiga naye kabo mongani aba basacha baito tigamba tebi bakungu ntori bariri bakungu tari ngamukao ori natama tiko kokarangene ndagera namanyete kuri na singe ncho tari korenda binto bibwene bicha inago korosege ndo imone ni lakini aje goko nyornanye musacha one sio ribota igare sungu gaya tamanye tikenda gakora kilikuwa nyorire mukarangira komena kalikuwa gorire ora ntinyanyo turi omene iri biyebwata ne kabisa bugege tari maji omoruserie yaje tabwati musori eya abana ora to musori chagingi makora gento kiye omole igwa omusacha yugo ko musiegera bweri baba ne keburi getari ko gorukenya ekara kwa mara omene tabakiri gento kiye etabekiri maji amina lakini abasacha mbara sati musori amen igwa bana banyasai twamana konyora omusacha onye mukungu gwatwara mukungu okona gokurekenyo abakungu na bakonyora mukago gakona gokura sansa bayigorekenyo motayimu musuke kera ko igoronya gogosoka ale goko gendo kingane igwa bana banyasai gokonyora gakona gokurira bantekenyo mukungu gwateri yogekenyo sasa bayigoro go chaketa tinga abana ba monkore ngi chiunguru mogwe kaina baiso igo mungu ameteti nane no amenye to musacha inero ko iboreti kwa mrochenge na mwamete igwa gokonyora ngando gotuorare asoke ne nyaunyo omobuge ade igwa kontina tebanga amaite bachakire konyere byaranga na tebire baku igwa otakune tio makungoro ngogo korare omakungu goko mo balance nado kwango bali kwa munyo baba gotubara utago to akabona tago to nto akwa ababa gotungo akutore abaiga bakaba nuko na korangeri mukao kana madatinga mama fulani ngenge mondo aye bako ene kiari inje na ko araza iga kora motizo wako bako kuchua tengesi ata batinga baba toto nangana nkora lakini onye nteba chorero ruwa to mirenge sia bana bana saya amina omo kungo manyango musacha na rongo gambori lakini yako garaba murabange bana muasirire timoyo agako garaba no gago mukungu gago kugambira kiasi igako gogati ne gento getayo iga gachete buona kende tabwati wana gago mo igwerete igako gokorera kende gensi abana banyasaya sinye njota chete ko polisi tabiendia amina lakini abana ni mata bakungu bake mwakiri lakini kama tuango wakara mwezi muri kene yes inkingo taberega abana banyasaya nabo musacha wagwanjete nabakorende tago kurangeri mami agakorenda rakiregento chinjara go tugete chingo bokombe kali ayo ko musibali chengana bakori emmeremo lakini naende tiri kwa manya konyero gokora ko moero romo ngora abana banyasana inkire ndo tako makorera buya naende ranyora ngana ayo ko musibali chenga abana baminto tiganya sa korende kerora agendera ko nakonyera omusacha ona ko makorera mai nakitu anyora ngabasacha aba kara kwanyora mukungo yogane sioro ria basacha aba mwanso aba igabake oyo taranyo matigango teri no makorera nyangi iro kabe nyangi na bana bakabwate metwe metongo bisirani bosagaiga Egia sareke. Emoi kubobe. Ena arare ngamora base konga kamagena. Korende
matiangi nanto mereta abantu ga abasigara banega ga bandende nange to gonkuna rero igwa abana ba Nyasaye igo ko mosaja beka sura ya kasi ya karogo so kwa bori boronga tinya engombe nyegane kimono yari engege engombe nya abarende na aye kwaranye suki kwaranye tenenera ko mukungo manyanga na eno mangete polisi lakini to chichako na kobori bosaigo lakini kwa bori muno mosaja ole ndise family ya abana ba Nyasaye amina omukungo mena ko manyanga ise muntu gabo chicha engege gate ko baboronge yari kere gento ko ga ko babya igo abasaja banya tago tiga bakungo bakonena nane twara sanatega to ataba singe nchomo atigiro yota igwete igoro asinge nchomo atigira bakungo makungo ko bero mwana ya manga to ko nyara kolenda you are not God ayatari Nyasaye atari ayo kolenda family nyora abana babere batatu bane batano ko bake apitiga abana babe batano o makungo yoga utoke agara akanyeke lakini muno ko nyori mwana ya manga igane ko jetega igange ngombe tana ko raswa bono gago tiri igago tacha Amina lakini semeni amina igwa bana ba Nyasaye tawo kiguna bana ba mintoko rwengumbe limbante gerete igwa ko nyara no nyino musanyi ogotire omusanyi okure anyano mwana omoiseke ngwabwa to musanyi ringo gochiko korere nyangi abana ba Nyasaye tako rusimoyo nabako nyoro mwana omoiseke tari nyangi kware ngego chikokoro lakini mlikuwa mmeaidiana kwamba mtawana usife moyo kama yule kijana amekuacha wewe kijana usife moyo kama yule msichana amekuacha mbali wewe ukae mvumilivu na usiwe unamfikiria wanda ikawa yule kijana amekufa wakati alikuwa amekupromise kuwa atakuoa lakini sasa yule kijana ameaga dunia usife moyo na usiendelee kulia sana kwa sababu Mungu ana jambo ambalo amelifanya yule kijana akakufa Mungu ana jambo ambalo amemtoa yule mwanamke kwako yule msichana akafa sasa kitu utafanya utakuwa mvumilivu katika Bwana Mungu wetu tena kutafutia mume mwingine Mungu akutafutie mke mwingine, Mungu akutafutie msichana mwingine ili utampata msichana mzuri ambaye amekuwekea mbele. Ukiona matatizo yanakuja katika familia, ukipata kuna mwanamke anakuacha, kuna mwanamume anakuacha, kuna kijana yule ambaye ulikuwa umetumainia kwamba atakuoa, kuna msichana ambaye ulikuwa umetumainia kwamba utamuoa. Yule msichana amekuacha usife moyo. Kijana usiendelee kulia. Kijana wacha kuchukua kamba tunajua kwa sababu ya msichana. Warembo bado ni wengi. Amina. Wema bado hawajasaliwa. Wema bado wako njiani wanakuja. Wema bado wanakuwa konjeni wanakuja. Kama kijana amekuacha, wewe msichana tembeza kiatu. Mungu wetu amekuwekea mbele kijana ambaye atakuwa mzuri kwako. Amina lakini. Amangana marene. Ngendo gitokea mwali oga. Ngeriga goteba. Abane kero tatu mina akure. Abane kero nyoka akure. Nyoko yigataiye. Ebwata boronga abana ba Nyasaye. Omurangi yigo mintore ngakoro kulipwa agaiga. Na nena chiete ngamroka totone kwete kumbe takweti anyore to mokungu ndo seresere agatiga muta agatiga mamu mu abatoto toto kare bono egare kirasi kia pre unity genga kitu alinge koro katari bono PP1 and PP2 akamotiga karo moke abana abaga bagachandika lakini how do you think when you see this boy na kiokoro rekara yenta kaneriere gegita bwati tato mwabo tato mino na bora nyore ga tigete nyoko akagenda isiko tato mwabo tato mino na nyore ni ga kwete agatiga nyoko karo muboraka injo takwe bwatera buya ukae mtoto mzuri mtoto msikivu mtoto mtiivu ukae vizuri ili Bwana nawe pia akuokoe amina. Tazama sasa huyu kijana wetu ambaye anatuhubiria kutoka Tanzania utaanza ukakubali kwamba mama yake ndiye alimulea. Hapana, uwezi ukakubali utadhani kwamba baba na mama walikuwa wote pamoja lakini ni yeye peke yake. So kwa hivyo wewe mtoto yatima, kijana yatima, msichana yatima, jishike vizuri ili ndio utaishi siku nyingi katika dunia. Amina. Wana kwa nyora abana mwachiro kosine town. Mama nyata ga nyoko ga arabogete. Nyoko ga kweliga liga no mena kon. Iga chande gete iso kose mwachite ko moga iso ga kire chitu kama ga no amenyete. Igwan ko erese. Tago chaka kokora nyoke sioro rigonyo wachakire konyo maru wachakire konyo chinya sorega iga otigete nyoko ga iso taiga. Ebwata bakongo ame sukuru obwata simamo minekaraka ya chiro nonyene kanisa mo onerio bomena bol. Kama mo mina chire kwa ya gotera bere chiro bero mwaminifu. One simamo mino bomena bol monyore besa muragere konyore besa mugende sukuru. Amina. Igo kwe bwata baronye tikatako na korana kono goto chandaga ganga ntakana. Nimba kubanzi pi ntakane kwe bwata byane rego kora gento kiedo. Nere gotobwa. Lakini nendo
gotoka nga I'm sorry ye gotoka nga ajabone ntakane tobwa tiso nyoko bie kororo omena ko nyarango chandore mamo mino wetero konyo wetero kinyasora wetero koiba mbuya no kwa nyokari ri modioka eba ko be kamera baime agenda no bogimare ndabana banda mina na berego inche ngo kwareza ayabona nyeto ko igwera muna bana mataba wayara osiri gaiga ojo renga igore boigo igo ko bwato kegende kuri morio anya tori boigo bwango ndangirwa matanga jiche korandi to ko ani nyama mo mino pole amina lakini igwa ba tigre bateba amina sene nje bana bana bara bese guko igenda ate baba toliki amina igwa bana banyasa nyasa na bwate merobedie miya asobogi mabwakero monto asichinga kitu tomenya tatori mo ege ntokene ngotebe muna bana ege tamungera roge korokunga taungera roge koroku mo kwani na roro kata kuro sikita bwe koroku the loss of the loved one mo akibati bono sawa ege ke kwa combatorians dan igana ringole to kuranja bana bana sana igwa bana bamendo the loss of the loved one ege tabo kene kiaba baraka mane chintakana amana abayikora abana banyasaye asenare gaiga ime bechi design na tano ya igo gengo ntebiga ekero omusacha akure gosomo kungu akure goso mwana yoma akure ayamo kungu tago tene nagotebia abana bawatinga mamo mino gose tato mino nyasawo moirire to basa kwa bata byo mwana ngencenga muneyi kwagotebia abana ngantani nganya sawa nero irire tato mino na abana banjete tato mwaba omwana niga kwanga nyasaye asobogima bwaje bwensi igobana nyokoro mubarakanda aka abana bawo bamkire gochana nyenye kanisa era gwate karata tato mwaba asirete na kikwata bati umwana onya kwa mata bati tato mwaba moyi nyasawo irire tato mwaba omwana niga kwanga abana banyasaye amari ngumuri kyo niga gontebiga ekero monta akure abana bari baye nimba bebi mwerere batabi tato minoyo mamo minoyo omwana minoyo okure pi ochire dinde tago chicha saitani omoirire amina egera abana batigale ko manyanga saitani orende tama kweli abana batigale ko manyanga saitani omwana oli mwaro kinga oyo chirema Maria bekirwe ngoroime Maria marabachira ororo oye bono tago chiche kurunsa galinde liansi bono saitani omwire bachira mona saitani omwana ange saitani ibaga kwanganga liba kwanga nyasaye amina lakini omane ko nyorogo semeri kandi nkebwate ase aige pechi abana banyasaye ego kwanera igolyo montore bieta singles about singles never mind if you are alone God is with you to basa ko kuminga na yebiekole ajega gego ko koremia gego gotebinga nekyo komenya ekerotigareta ebieka abana banyasaye egenye ngerega less stress igwa abana bamindo tabe stress furia bakungu abaiga aba bakungu ngo gimare engenjo banora norete darikende bakori muna banoroje babayanide muna bana abaiga banyuma mbiro ngo lya gakombe kama kiriya tenge wetu chiro bali ye erosi yetenge tibuya igwa na yarabari nakanda sikarika ine kwa makutega na gokora ngendo kiye lakini igo bangenderete kugare igo ko twara okoba less stress free wakoba stress free utatoboa katika maisha amina lakini tako gani komanya keregendo tande tako tegera keregende kenyoro muna bana bakungu bane bechiro gaiga abakungu momanye nyasa tako bere chiro ne chinyanya kon abere chiro ne chinyanya kon igo bwata matusi chungu nzima katika soko omuntu gago ko gechige ntege sinini kwa mana konyara go ko bachari omoro giyoyiga egentekega omura moyo ndaibono kwarwerete igo tenene tio mo abana banyasa paka nturi kumanyereria oyoroyo Yesu noyo saitani tware mbwengiya otware awigota munekega egere na rio konyoranga inkiye ogosemi obe stress free otobogogimo ngera abano gekale mangana makongo igo gego ntebiga no matter what has happened but life still remains beautiful amina gakinge nchoteyo egwakwebo nyenchoteyo omusacho tabwat nyenchoteyo omusacha nagotiga nyenchoteyo abana kwa basomiri bachire nyenchoteyo abamatego baguchandete nyenchoteyo abiburi bawo bagosendie karo omusacha akure igo gego ntebiga no matter what has happened life still remains beautiful amina abana banyasaye ekero ko chikoligere ringa obogima ngenchekere ngansinkeba obogima bado niko bare sweet amina lakini ndogwana na bana bamindo egeta muneke go mondo gotaka gaigaye nju amasize ganza abana ekega ko kwara lino musaja aya no musaja one and a half man ndogwana ne lakini
abana banyasa mangana manene na yanda mange. No matter what it has happened, life still it remains beautiful. Tigata tabasin. Asir Yesu Kristo oromolendito. Amen.